Ди тэфсир дерсхэмкӏэ зыхэттыр Сад сурэрат. Абы пэублэ хуэтщӏа, пэублэм иужькӏэ нэхъ къыхэтхыну дызыхуей гуэрхэм и щапхъэ гуэр къэтхьа, нобэ абы пытщэжынура, ауэ пытщэжын ипэ дэ тӏэкӏу дыкъикӏуэтыжу, блэкӏар дигу къэдмыгъэкӏыжу хъуну щытмэ, зэман хъарзыни дэкӏа. Сад сурэр Мэккэ къыщеха сурэхэм ящыщщ. Мэккэ къыщехакӏэ а зэманым диным и лъабжьэр и лъабжьэр уву, а лъабжьэр увын папщӏэ абы теухуауэ аятхэр къехыу щыта. Нэхъыбэу зытеухуар аятхэр Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэрэ фӏэщхъуныгъэрэ. Мырикӏи ауэдэ дыдэу абы а хабзэм тету уеплъу щытмэ, мы сурэм апхуэдэ куэд къыхощ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр Алыхьыр зыщ, фызыхуэлэжьэн хуейр, фызыхуэпщылӏын хуейр, Тхьэуэ къэфлъытэн хуейр зыщ жиӏэу мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлэ къыщигъакӏуэм, дауикӏи аращ зэрыщытын хуейр жаӏэу абы арэзы техъуэу къыдэувахэкъым. Куэдыр, нэхъыбэр бий къыхуэхъуа, щытмэ нэгъуэщӏым есауэ, нэгъуэщӏхэм, нэгъуэщӏхэр дин яхуэхъуауэ мис апхуэдэу щытти, занщӏэу тыншу ар къащтэнутэкъым. Мис абы ипкъ иткӏэ абыхэм къабгъэдэкӏахэр къокӏуэ мыбдежым деж щапхъэ зыбжанэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуэмыфащэ кърапэсу, абы жиӏэр пцӏыуэ, езыр пцӏыупсу, мыдкӏэ уд ӏэзэхэм, зыгуэр къэзыгупсысхэм, зэрыщымыту жызыӏэхэм ещхьу, мис ауэдэу и щхьэр зэкӏуэкӏауэ, ауэдэ цӏэхэр фӏащу. Хьэдэгъуэдахэ ауэдиз тхьэ щыӏэр, ауэдиз тхьэ диӏэр зы зэрищӏар. Ар гъэщӏэгъуэн, егъэлеяуэ жаӏэу мис ауэдэт я гупсысэкӏэр. Абы щӏыгъуу жаӏэр сыт? Зыфшыӏэ жаӏэт, зыхуэвгъэшэч, мыр сыт щыгъуи модэу щытыну, абы кӏэух гуэр иӏэну, жаӏэу плъагъурэ, зыр зым еущиежхэт, заӏыгъыну, зыхуагъэшэчыну. Мис а зыхуэгъэшэчын жыхуиӏэр нобэрей дерсри абы нэхъ теухуауэ щытыну. Езы бегъымбарым ауэдэ, алейхи сэлату уэсселам, ауэдэ дыдэу унафэ иӏэт зыхуигъэшэчыну. Ауэ Алыхь Тэхьэлам и дей къикӏа унафэмрэ мыбыхэм езыхэм я акъылкӏэ хуэкӏуауэ унафэ зыхуащӏыжымрэ зыӏым, дауикӏи, Алыхьым дей къикӏа унафэ цӏыхум къызэрыгурыӏуэмрэ езым хуэдэ цӏыхум къыбгъэдэкӏым дэкӏыр къызэрыгурыӏуэмрэ зэхуэдэкъым, дауикӏи, аращи, абы я шыӏэныгъэр жыжьэ нэсакъым. Пцӏым теухуауэ зыпшыӏэнымрэ пэжым теухуауэ зыпшыӏэнымрэ зэхуэдэкъым, дауикӏи. Щхьэусыгъуэ ящӏхэм ящыщт, мыуэдэ игъащӏэм зэхэтхакъым, жаӏэт. Мис иджысту я псэлъафэ куэдым игъащӏэм зэхэтхакъым. Игъащӏэм мыуэдэ дрихьэлӏакъым, жаӏэ. Ауэ ухэт, усыт, сыт уэ игъащӏэм плъэгъуар икӏи къэбджар икӏи тхылъ дапщэ къызэӏупхыу уеджа е тхыдэм теухуауэ тхылъ дапщэ И напэхэр зэбгъэдзэкӏа жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, и ӏэр иущӏынуращ, нэгъуэщӏ жэуап абы иӏэнукъым. Ауэ ар цӏыхум я псэлъафэра зыгуэр къыщамыщтэнум и дей, зыгуэр щамыдэнум и дей, зэи зэхэтхакъым, жари макӏуэ. Нтӏэ сыт зэхомыхамэ? Уэ зэхомыхами, нэгъуэщӏым зэхиха хъун, уэ зэхомыха щхьэ дунейр къэкӏуэжыну. Адэкӏэ щхьэусыгъуэ ящӏхэм ящыщт мыбы щхьэ нэхъ кърита, мыбы щхьэ нэхъ къыхуригъэха, мыр сыткӏэ нэхъыфӏ, мыр щхьэ нэхъ къыхаха, жаӏэу, мис ари щхьэусыгъуэ ящӏт. Абыи кӏыхьу дытепсэлъыхьа дэ. Адэкӏэ иджы Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр тригъэу хуэдэу и лъэр нэхъ быдэ хъун папщӏэ къыжреӏэ. Абыхэм я бгъэдыхьэкӏэ, я ӏуэхущӏэкӏэ, я гупсысэкӏэ нобэ къежьауэ зэрыщымытыр, атӏэ япэм щыӏа лъэпкъхэми мис ауэдэу бегъымбархэр къащыхуэкӏуэм ауэдэ дыдэу бегъымбархэм зыхуащӏахэ. Мес, ныщхьэби дыкъеджащ а нэмэзым Нухь алейхьэссэлам и лъэпкъэгъухэр Нухь къызэрыхущытар, ауэдиз илъэс бжыгъэкӏэ яхэта пэтрэ итӏанэ икӏи диныр къэзыщтар егъэлеяуэ зэрымащӏэр. Адэкӏэ Гьад и хъыбарыр къыхощ. Гьадыр, Гьадым хэт къыхуагъэкӏуауэ щытатэр? Гьад лъэпкъым хэт къыхуагъэкӏуатэр? Худ. Гьадыр, Гьад, Ад, нэхъ щабэу жыпӏэу щытмэ, адыгэхэр абы къытекӏыжауэ жызыӏэ еплъыкӏэ гуэрхэри щыӏэщ. Фирхьэун и хъыбарри кӏэщӏу мыбдежым де абы и щхьэ кърикӏуари Мусэ алейхьэссэлам щыпэщӏэувам щыгъуэ. Мыкӏэ Сэмуд, Салихь и хъыбар, Лутӏ алейхьэссэлам и лъэпкъэгъухэр. Шуӏэйб, алейхьэссэлам, мис ахэр, дэтхэнэ зыми я бегъымбар къахуэкӏуар, лӏыкӏуэ къахуэкӏуар ягъэпэжатэ, пцӏыуэ къалъытати, сэ си тезырыр, си гӏикъабыр, си гӏэзабыр къатехуащ. Мыхэри ара зыпэплъэр, жиӏэурэ, мыхэри ара зыпэплъэр. Пэплъэм и мызакъуэу, Къалу рэббэна гӏэджил лэна къитӏэна къэблэ еумил хьисаб. А хьисаб дыщащӏыну жаӏа махуэр къэмыс ипэкӏэ, къытхуэгъакӏуэ а гӏэзаб жыхуэфӏэр, къытхуегъэх, дгъэшэч а гӏэзабыр, жаӏэри, уеблэмэ гӏэзабым щӏолъэӏухэр. Ауан хэлъурэ ар пэжу щытмэ, иӏэ, пщӏэнуӏамэ, фщӏэ, къыдэфщӏэ. Жаӏэурэ. Ауэ абыхэм зызэращӏымрэ абыхэм зызэрызэкӏэщӏашымрэ абыхэм я акъылыншагъэм къыхахымрэ елъытакъым дэ Аллахь Тэхьэлам унафэ зэрищӏри, ӏуэхухэр зэрызэкӏэлъигъакӏуэри. Аращи, исбир, жери къыжреӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Зыхуэгъэшэч, исбир аля ма якъулун. Абыхэм жаӏэр зыхуэгъэшэч, шыӏэныгъэ зыхэгъэлъ. Шыӏэныгъэ зыхэгъэлъ. Лъи уигу къэгъэкӏ, уигу къэгъэкӏыж япэм щыӏа бегъымбархэр. Жери япэ дыдэ ди къыхигъэщыр Дауд алейхьэссэламра. Мис абы и хъыбар уигу къэгъэкӏыжи, абы нэхъ тынш пщищӏыну ӏуэхур, жиӏэурэ. Дауд алейхьэссэламыр япэ дыдэ къыхощ, къыщӏыхэщыр сыт фи гугъэ? Сыткӏэ нэхъ къыхэщыну къилэжьа Дауд алейхьэссэлам? Текӏуэныгъэ къызэрихьар. Нтӏэ, езым и къежьэкӏэкӏэ уеплъу щытмэ, Дауд алейхьэссэлам зыри имыӏэу, зыри бгъэдэмылъу, мис ауэдэу къежьа. Ауэ иужькӏэ жыжьэ нэса и ӏуэхур. Абы ещхьыркъабзэу хъуа бегъымбарым алейхьэссэлату уэсселам. Икӏи къыхэщыну дэ зэдгъэщхьым дежым дей бгыхэр къыпэджэжу тэсбихь щищӏкӏэ, зикр щищӏкӏэ, ауэдизкӏэ и макъ дахэм дихьэххэти, бгыхэри къыпэджэжу абыхэми тэсбихь къыдащӏт, зикр къыдащӏт жиӏэу къыхэщэ. Ауэдэ дыдэуи къуалэбзухэр къызэхуэсти, езым и гъусэу зикр къыдащӏт жерикӏи, мис ар къыхощ. Дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей укъакӏуэу щытмэ, Бгым теухуауэ сирэм къыхэщрэ зыгуэр? Къэфщӏэжрэ, къуршхэм, бгыхэм теухуауэ щӏыпӏэ дей зыгуэр къыхэщрэ? А? А Ухьуд бгым фӏыуэ долъагъу, езыми фӏыуэ дыкъелъагъу жыхуиӏэр. Акӏэ сыт? Япэ дыдэ къыздежьар дэнэ дей и ӏуэхур, алейхи сэлату уэсселам? Хьираӏэм и дей. Хьираӏэм абы удэкӏынри, укъехыжынри, абдей удэсынри мыбдей щылъым. Хьэлъэ. Иджысту уеблэмэ, иджысту дыди тыншым абы удэкӏынри укъехыжыну. А зэманым нэхъ гугъужу щыта, ауэ итӏани Алыхь Тэхьэлам тынш щищӏа а бгыр жыӏэщӏэ къыхуищӏат. Абдейра япэ дыдэ мы нурыр дахэри къехыну щыщӏидзар. Нэгъуэщӏ дэнэ дей къыщыхэщыр бгым и ӏуэху? Сэур жыхуиӏэм. Зыщигъэпщкӏуауэ щытам Абу Бэкр и гъусэу. Мис абы щыгъуи абдей а бгъуэнщӏагъым щыщӏэсым. Абыкӏэ Алыхьым къихъума, абыхэм къихъума Алыхь ӏэмыркӏэ. Абдежым дей хъыбар гуэрхэри щыӏэщ. Тхьэрыкъуэ трищӏати, нэгъуэщӏти жаӏэурэ хъыбархэр щыӏэщ. Ахэр хэти абы лъабжьэ иӏэм жеӏэ, ауэ хэти ауэдэ хъыбархэр ауэдэу ткӏийуэ къыщӏэпщтэн щыӏэкъым, хьэлэл хьэрэмхэм хуэдэу аращи, ари мес къуалэбзухэр жыӏэщӏэ къыхуищӏащ жиӏэм зыгуэркӏэ хеубыдэ. Мис ауэдурэ зэщхь зыкъом къыхэпхыфыну, мыбдежым дей ӏущыгъэ къыбгъэдэтлъхьат а Дауд жери къыхощ. ӏущыгъэ теухуауэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыгуэр къыхуэту щыта. Абы нэхъ цӏыху губзыгъэ щыӏакъым езым и зэманым. Икӏи бегъымбархэр сыт щыгъуи апхуэдэу щыта. Бегъымбархэр нэхъ цӏыху губзыгъэ, нэхъ цӏыху ӏущ. Нэхъ псэлъэкӏэ дахэ зиӏэ, нэхъ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ дахэ зиӏэ зыри щыӏакъым. Ар Алыхь Тэхьэлам цӏыхум я нэхъыфӏ дыдэ къахихыу щыта. Аращи, абы теухуауэ къыхуэт щыӏа уэ фэслэл-хъитаб. Фэслэл-хъитабыр ар къэкӏуэну иужькӏэ цӏыхум Зыгуэр жиӏа иужькӏэ а къипсэлъам зыри хэплъхьэжыни хэпхыжыни хуэмейуэ зэхигъэкӏыу и псалъэ. Мис апхуэдэу кууэ псалъэу зэрыщытар мыхьэнэшхуэ къиубыду. Ауэдэу щыта алейхи сэлату уэсселам жыпӏэу щытмэ, щыта абы жиӏахэр тхылъ. Зы хьэдис закъуэм тхылъ дапщэ тращӏыкӏыжауэ щыӏэ? Ауэдэу дапщэ щыӏэ? Ауэдизкӏэ куэд къеубыдыр и псалъэхэм. Ауэ Дауд алейхьиссэлам дэн дей къежьапӏэ хуэхъуар икӏи ар Ибрэхьим алейхьиссэлам и бын, и быныжхэм ящыщщ. Абы дытепсэлъыхьа кӏэщӏу, кӏэщӏыбзэу хэт дигу къигъэкӏыжыфыну ар? Дэн дей къыщыхэкӏыжыр ар Ибрэхьим алейхьиссэлам и къытехъукӏыжахэм. Иӏэт, Ибрэхьим алейхьиссэлам дэнэ езыр къыщыхъуа? Щалъхуа дэнэ? Ирак лъэныкъуэмкӏэ. Абдежым дей къыщыщӏидза и бегъымбарыгъэри, абдей и щхьэр къыдрагъэхауэ щыта. Къыдрагъэхри дэнэ къыздэкӏуатэр? Къудс, Къудсым дей къэкӏуауэ щыта. Абдей хэт япэу сабийуэ къыхуэхъуатэр? Исмаил, алейхьиссэлам. Абы ипкъ иткӏэ зыгуэр я зэхуакум къыдэхъуэ унагъуэми, Исмаилыр Мэккэ щишэри, анэр и гъусэу абдежым дей ахэр щытӏысауэ щыта. Мыдкӏэ абы иужькӏэ хэт къэхъуар? Исхьакъ. Исхьакъ, алейхьиссэлам, хэт къытехъукӏыжар? Абы и быныр хэт? Якъуб. Якъуби дуней къытехьауэ щыта езы Ибрэхьим алейхьиссэламыр псэууэ. Якъуб адэкӏэ бын куэд иӏа, Юсуфи яхэту. Зэкъуэшхэм я зэхуакум зыгуэр къыдэхъуэри, зыр зым ефыгъуэ хуэдэу мис апхуэдэ гуэр къыдыхьэри, Юсуф алейхьиссэламыр дашри псыкъуийм зэрырадзар, абы иужькӏэ Юсуф алейхьиссэламыр Мысырым къызэрыщыщӏидзар. Абы иужькӏэ Якъуби, адрей зэкъуэшхэри псори зэрыунагъуэу абы зэрыкӏуа. Абдей сытым икӏи щыпсэурэ адэкӏэ Фирхьэун и хъыбарым дынос. Мысырыр, Фирхьэун Мысырра атӏэ здэщыӏэр. Абдежым дей Якъуб и бынхэм, журтхэм, Исраил и бынхэм леишхуэхэр къатехьэу хъуа. Абы хэту Мусэ алейхьиссэламыр бегъымбару Алыхьым къигъэкӏуа. А журтхэр Бану Исраил абы къыдишу мыкӏэ къишэжыну, Къудсым дей къишэжыну, мис апхуэдэ унафэ иӏэу Фирхьэун зыщыхуигъазэм къыхуидаӏым, дауикӏи дигъэкӏыни идаӏым. Адэкӏэ абдей къекӏуэкӏар, абы иужькӏэ я щхьэ къыдахыу, а псым къызэпрыкӏыу Бану Исраилыр къызэрыришэжьауэ щытар, Къаришэжьа щхьэкӏэ Къудсым занщӏэу укъакӏуэмэ укъыдагъэхьэну щыткъым, абдей цӏыху щыпсэути, абдежым дей абы цӏыху щыпсэухэр цӏыху. Пелуанхэрщ, дэ абы дапэлъэщынукъым, жарикӏи иувыкӏауэ щыта журтхэр. Мис абдей и жагъуэ ӏейуэ ящӏауэ щыта Мусэ алейхьиссэлам. Жагъуэ ящӏри дугьэ ищӏауэ щыта, Сэ си щхьэ си къуэшым фӏэкӏа и унафэ схуэщӏыну, жарикӏи. А дугьэм иужькӏэ журтхэр губгъуэм пшахъуэщӏым ипхъуа хъуауэ щыта, ипхъа хъуауэ щыта илъэс плӏыщӏкӏэ. Ауэдэу Мусэ алейхьиссэлам дунейм ехыжри, Мусэ алейхьиссэлам езым и дэӏэпыкъуэгъуу щыта хэт? Йошуа алейхьиссэлам, мис ари бегъымбару щыта, мис абы и лъабжьэм щӏэту сытми икӏи а Къудсыр дыхьэри къащтауэ щыта, абдежым дей псэугъэпӏэ яхуэхъури, мис ауэдэу зэман дэкӏри аргуэру журтхэм зэрахабзэу лей зэрахьэу, Диным, диныр зэрамыхьэжу нэгъуэщӏу щыхъум, абдей гъунэгъуу щыпсэу лъэпкъ къатеуэхэр икӏи леишхуэ кърахахэ, куэди дашахэ, абы хэту сыт иджыри дахатэр? Табут жыхуиӏэр. Табут жыхуиӏэр ар пхъуантэ гуэр хуабжьу ягъэлъапӏэу, а пхъуантэр яӏэу щытмэ, сытри къехъулӏэу, ар ямыӏэмэ, унэхъуауэ къащыхъуу, мис апхуэдэу апхуэдэ акъидэ яӏа абы. Мис абдежым дей гузэвахэр, къэгузавэхэри мыр модэу хъуну, зы езыхьэр зыр зым емыдэӏуэжу, цӏыкӏу-цӏыкӏуу мис апхуэдэу зэкӏэщӏэпхъауэ мис апхуэдэхьэти, зы нэхъыжьыфӏ димыӏэу, зы пащтыхь гуэр димыӏэу и лъабжьэм дыщӏэту мы ӏуэхум дыпэрымыхьу щытмэ, зыри къыдэхъулӏэнукъым, жарикӏи, абы я зэманым щыӏа бегъымбарым и дей кӏуэхэрикӏи, бгъэдалъхьа ӏуэхур модэу хъунукъым щыжаӏэм, лӏо къажриӏар, Фэ пащтыхьу Алыхь Тэхьэлам къыфхуигъэфэщар хэт? А? Тӏалут, ара? Тӏалут къыфхуигъэфэщащ, къыфхуигъэкӏуащ щыжаӏэм, иувыкӏа мохэр, дауэ Тӏалут дэ пащтыхь зэрытхуэхъунур абы е мылъку бгъэдэлъым, е сэ сщӏэ лъэпкъ къызыхэкӏакӏэ ауэдэу цӏэрыӏуэ, цӏэрыӏуэу щыткъым, щыжаӏэм, Алыхь Тэхьэлам абы кърита пащтыхьу зэрыщытын щхьэусыгъуэ, къару, сэбэп жыхуэтӏэхэр мис ахэр къыбгъэдилъхьа щӏэныгъэкӏи, ӏэпкълъэпкъ къарукӏи абы къищынэмыщӏауэ, мис а табутыр мис абы Алыхьым къритыжынущ. Абы и гъусэуи флъагъунущ къащыжриӏэм, итӏанэ нэхъ жыӏэщӏэ хъухэри ежьахэр а пелуанхэм япэувыну. Здежьам псы псыхуэлӏэм ихьхэти, псы ирихьэлӏа, абдежым де а псымкӏэ Алыхьым игъэунэхуну игъэунэхуну яужь къихьа. Щытмэ, а псым уефэ хъун мыхъунмэ, абдежым де ар дыдэм укӏуэцӏрымыкӏыфмэ, адэкӏэ модрей ӏуэхушхуэ зыпэрыувэнум пэлъэщыну ахэр. Арати, Алыхь Тэхьэлам мыбы теухуауэ фегъэунэху. Мыбы фефэу щыщу щытмэ, Ар Алыхьым фӏэфӏ хъуну. Ауэ моуэ тӏэкӏу феӏубу щытмэ, ар ягъэ кӏынукъым. Къыщыжриӏэм, нэхъыбэ едэӏуакъым, атӏэ нтӏэ я псыхуэлӏэр икӏыхукӏэ зрагъэтхьэлэжащ тэмэ. Абы иужькӏи дэ пелуанхэм дапэлъэщыну, ауэдэ къаруи диӏэкъым, абыхэм даӏэщӏэкӏуэдэнура, жарикӏи иувыкӏа, мыдрей мащӏэ къэна? Мыдрей мащӏэ къэна? Я Алыхь, къару къыдбгъэдэлъхьэ, шыӏэныгъэ къытхэлъхьэ, жаӏэщ. ӏуэхум бгъэдыхьэри къехъулӏахэр, мащӏэ пэтрэ шыӏэныгъэшхуэ зэрахэлъым къыхэкӏкӏэ куэдым текӏуахэр. Мис абдей Дауд алейхьиссэлам къыщынэхури, ӏуэхум къыщыхыхьэрикӏи, мис абдей Дауд алейхьиссэлам зыкъыщигъэлъэгъуа Дауд Зыгуэркӏэ ӏэзэу щытауэ къыхощыж, зыгуэрым хуэшэрыуэу. Нтӏэ, нывэр щӏыпӏэ дилъхьи, мывэдз жытӏын дилъхьэти, абыкӏэ техуэт зэуам. Мис а, мис абыкӏэ егъэлеяуэ ӏэзэт. Ти, абдежым де а пелуанхэм нэхъ ину зы къыхаша, апхуэдэу хабзэт абы щыгъуэ лъэныкъуитӏми зырыз къыхашрэ, а къыхашахэр къыхашар текӏуауэ щыщу щытмэ, текӏуам теухуауэ сытми икӏи абыхэм текӏуэныгъэр къахьауэ ябжт. Мис абдей зэзауи нэгъуэщӏи хэмыту а Дауд алейхьиссэлам а и мывэдзымкӏэ еуэри иукӏауэ щыта а Джалутыр. Джалутыр ар Гулит, Гулиаф жыхуаӏэра. Дэ мис абдей и ӏуэхур щежьа, абы иужькӏэ зиӏэтурэ зыщӏыпӏэ нэса Дауд алейхьиссэлам и ӏуэхум. Мис ахэр умыщӏу щытмэ, Къурӏэнми ущеджэкӏэ къыбгурыӏуэкъым а хъыбар къыхэщхэр. Ибрэхьим алейхьиссэлам и дей щегъэжьауэ а Дауд дей къэсыхукӏэ дэн дей зыгуэр урыщрихьэлӏэу щытми, мырхэм мыуэду къыхэщрэ жыпӏэу гуитӏщхьитӏ уищӏыну. Иджы мыбдей уэ абыхэм жаӏэр зыхуэгъэшэчи, дэ ди пщылӏ Дауд къаруушхуэ зыбгъэдэлъар уигу къэгъэкӏыж, абы тобэ къихьыжырейуэ щыта, ӏэуабу щытащ, жери мис апхуэдэу ирегъажьэ. Аращи, Дауд алейхьиссэламыр уигу къэгъэкӏыж, мыбыхэм ауэдэу уэ пхуэмыфащэ къуапэсми, уэ уи пщӏэр къагурымыӏуэу щытми икӏи, а уэ узрикӏуа дыдэм ирикӏуауэ, а уэ иджысту жыпӏэ дыдэри къыбдаӏыгъыну, къыбдаӏыгъыу щытауэ куэд щыӏа, абыхэм ящыща Дауд алейхьиссэламыр, жиӏэ хуэдэурэ, ар зы еплъыкӏэ, ар уигу къэгъэкӏыж къыщӏыжриӏэм теухуауэ. Мис ахэр уигу къэбгъэкӏыжу щытмэ, ауэдэ цӏыхушхуэхэр, ауэдэ цӏыху ӏущхэр, а уэ жыпӏэ дыдэр жаӏэу, а уэ пщӏэ дыдэр ящӏу зэрыщытар уигу къэбгъэкӏыжу щытмэ, мыдрей цӏыху акъылыншэхэр, цӏыху мыхьэнэншэхэм ящӏэр зыуи къыпщымыхъужу хъуну. Дауэдэу замыщӏами, дауэдэу закъыфӏэмыщӏыжауэ щытми. Зыгуэр къыбгурыӏуэн щхьа, зыгуэрым и пхэнжыр къэпщӏэн хуейщ, жаӏэ. Мис мыбдежым дей ар нэрылъагъу щохъу. Аращи, мыхьэр къомыдаӏуэми, мыхьэр къыптемыхуэми, уэ жыпӏэм мыхьэр темыхуэми, уэ жыпӏэм техуэу цӏыхушхуэхэр щыӏащи, мис ар лъабжьэу къащтэ, жиӏэ хуэдэурэ. Зэрыжытӏауэ, Дауд алейхьиссэламрэ ди бегъымбарымрэ алейхьиссалату уэссэламрэ куэдкӏэ зэщхьу щыта. Езым япэкӏэ уеплъыжу щытмэ, ауэдэу зэфӏэкӏышхуи ямыӏауэ, щыщыр пащтыхь гуэри я адэшхуэхэм яхэмытауэ, уеблэмэ езыхэр адэ къащхьэщымыту къэхъуауэ, ауэ итӏанэкӏи, итӏанэ и ӏуэхур нэгъуэщӏ хъуауэ. Мис ауэдэу Дауд алейхьиссэлам зэрыщытри, бегъымбар алейхьиссалату уэссэлам зэрыщытари ара. Абы и кӏуэцӏкӏэ акӏэ хъыбарыр къокӏуэри, Алыхь Тэхьэлам и цӏэкӏэ сыт къыпщыщӏу щытми икӏи укъэгубжьыну, зыгуэру зыпщӏыну ухэмытыххэ, жиӏэу ар Дауд алейхьиссэлам и хъыбарым къыхощ, уэри абы егупсыс, жиӏэурэ акӏэ уэ Уи щхьэзыфӏэфӏыныгъэм, зэщрэ уи псэм къыбжиӏэм узэригъэдаӏуэм зыдебгъэхьэхынкӏэ ӏэмал иӏэххэм. Атӏэ псорикӏи Алыхь Тэхьэлам и унафэм тету, и псалъэм тету узэрызекӏуэн хуейр жиӏэу, ар къыхощ Дауд алейхьиссэлам, ар дыдэр бегъымбарым алейхьиссалату уэсселам къыжриӏэурэ. Къинэмыщӏауэ икӏи Дауд алейхьиссэлам и зэманым а Тӏалут жыхуиӏэ пащтыхьым Нетӏэ и гугъу тщӏат ар. Ауэдэу Дауд алейхьиссэлам и хьэтыркӏэ мобыхэм ятекӏуа пэтрэ, иужькӏэ а Тӏалутымрэ Даудымрэ я зэхуакум зыгуэр къыдэхъуэжауэ щыта. А Дауд и ӏуэхум зиӏэту щыщӏидзэм щыгъуэ, Тӏалутым ар фӏэмыфӏу хъуауэ щыта. Ауэ итӏани зишыӏауэ щыта, зишыӏэри абы ипкъ иткӏэ Алыхь Тэхьэлам Даудыр иӏэтауэ щыта. Исбир аля ма якъулуна уэзкур абдэна, ди пщылӏыр, Дауд теухуауэ Алыхь Тэхьэлам, ди пщылӏыр, жери икӏи ауэдизу и цӏэр къыхигъэщ пэтрэ къызэрыхигъэщыр пщылӏ псалъэкӏэ. А пщылӏ псалъэ нобэ куэдыр щошынэ. Щӏыщышынэр зэман блэкӏам зэщэрэ пщыти, пщылӏти жаӏэу щыӏа, щыщыӏа зэманым щыгъуэ. Иужькӏэ псори зэхуэдэ дыхъуащ, пщылӏи пщыи зыри щыӏэжкъым жаӏэу къэралыгъуэ блэкӏам абы хуабжьу тригъэчыныхьу щыта, абы ипкъ иткӏэ ахэр ауан ящӏу, хуэмыфащэ куэд ирапэсу а пщыхэм къекӏуэкӏа сытми зы лъэхъэнэшхуэ. Иджыри къытхуэнауэ а пщы пщылӏ псалъэм ӏей дыдэу дыщошынэ дэ, иджыту ар зэхахыу щыщытмэ, Алыхь Тэхьэлам и пщылӏ жыпӏэу зэхахыу щыщытмэ, занщӏэу модрей япэм щыӏа пщылӏыгъэр ягу къокӏыжри, абы зыгуэрхэр тращӏыкӏыжыну яужь итхэ куэдым. Ауэ Аллахь Тэхьэлам урипщылӏынымрэ цӏыху цӏыкӏум урипщылӏынымрэ зыри зэхуэӏуэхукъым. Аитӏур зэтпхын щыӏэ. Аллахь Тэхьэлам урипщылӏмэ, уи щхьэ бгъэлъэпӏэжурэ. Ауэ уэ апхуэдэ цӏыху цӏыкӏум урипщылӏым, мис ара насыпыншагъэр икӏи пудыныгъэр икӏи. Аращи, дэ ди пщылӏ жиӏэу Аллахь Тэхьэлам жиӏэу щытмэ, уехъулӏауэра Аллахь Тэхьэлам урипщылӏу игъэувауэ щытмэ. Аллахь Тэхьэлам урипщылӏмэ, адрей пщылӏыныгъэу щыӏэ хъуам укъелауэра, укъыхэкӏауэра? Цӏыхухэр зыхуэпщылӏу дауэдиз мы дунейм тет? Мылъкум хуопщылӏхэ, зэфӏэкӏ зиӏэм хуопщылӏхэ, иджыри хэт зыхуэпщылӏыр? Сыт, я псэм хуопщылӏыжхэ, цӏыхубзым хуэпщылӏ щыӏэ? Ухуэпщылӏын жиӏэр зебдзыхыу лъэгуажьэмыщхькӏэ щӏым ухэхуэн хуейраӏым, атӏэ дэ жаӏэм уфӏэмыкӏыу утету щытмэ, хъунуми мыхъунуми теухуауэ уедаӏуэу щыту щытмэ, мис ара хуэпщылӏыныгъэ жыхуаӏэр. Ауэдэ щыӏэ жыпӏэу щытмэ, ауэдэ щыӏэ. Аращи, мис абыхэм псоми яхэӏэтыкӏа мэхъу цӏыхур Аллахь Тэхьэлам. Сэ Алыхьра си Тхьэр сызипщылӏри а зыра щыжиӏэм дей, мис абыхэм къела мэхъу. Аращи, хуитыныгъэ жыхуаӏэр Алыхьым ущрипщылӏым дейра. Ауэ цӏыхур и щхьэ хуэпщылӏыжу е нэгъуэщӏ зыгуэрым Алыхьым нэмыщӏ хуэпщылӏу щытмэ, ар хуит, хуитыныгъэ жыхуаӏэр а псалъэр абы къыщӏигъэсэбэпын щыӏэ. Зэл-ӏэйди, зэфӏэкӏышхуэ зиӏэу щыта Дауд уигу къэгъэкӏыж. Зэфӏэкӏышхуэ иӏэу зэрыщытар сыт сыт теухуауэ абы? Сыт иӏар? Сыт хузэфӏэкӏыу щыта? А? Япэрауэ, лӏыгъэшхуэ хэлъу щыта, мис а Джалут дей къыщигъэлъэгъуа. Къикӏуэт жыхуаӏэри имыщӏу щыта. Уи щӏыбагъыр къэгъэзэн, къыхэкӏыжын, къыщӏэпхъуэжын жыхуиӏэр ар зиӏысри имыщӏэхыу щыта. Мыкӏэ и зэфӏэкӏыр къызэригъэлъагъуэхэм ящыщт а зыгуэр идзмэ, здидзам техуэу зэрыщытыр. Акӏэ сыт иджыри къритатэр? Гъущӏым зыхуейр къыхищӏыкӏыфу. Къыхищӏыкӏри сыт? Къызэрыхищӏыкӏри дапхуэдэт? Къызэрыхищӏыкӏыр гъущӏыр гъэплъыни хуэмейуэ. ӏэмэпсымэ гуэри, уади, джыди, ӏэди зыри къимыгъэсэбэпу езым и ӏэмкӏэ хупцӏынэр зэрапщым хуэдэу, хупцӏынэм зыхуей къызэрыхащӏыкӏым хуэдэу, зыхуей къыхищӏыкӏыу мис апхуэдэу Алыхь Тэхьэлам апхуэдэ къару къыбгъэдилъхьат. Ар зэфӏэкӏышхуэ. Гъукӏэм и ӏуэхур щызэхэпхым дей лъэпкъ къэскӏэ дэ ӏуэрыӏуатэ гуэр яӏэщи, дэрикӏи диӏэщ а гъукӏэм ехьэлӏауэ мыбдежым дей хэт фигу къэкӏыжыр? Нтӏэ, мис а Лъэпщ жиӏэу дэри диӏэщ. Иджыри хэт гъукӏэу диӏа? А зыра? Ыхьы. Нтӏэ, Дэбэч, Лъэпщ. Мис ахэр къыхощ. Мис а Лъэпщми гъущӏ жьэражьэр иубыдти, жи, зэрыхуейм хуэдэу иухуэкӏ, жыӏэщӏэ ищӏкӏ, зыхуей псори къыхищӏыкӏ, жери ӏуэрыӏуатэм къыхощыж. Ауэ мыр Дауд хуэдэ дыдэтэкъым. Дауд даудэт? Дауд игъэплъыххэтэкъым гъущӏыр. Нтӏэ, мыбы игъэплъ, ауэ игъэплъам езым и ӏэкӏэ еӏэбти, ӏэ пцӏанэкӏэ зыхуейр къыхищӏыкӏ жерикӏи. Зыхуейм техуэу жыхуиӏэр а Дауд алейхьиссэлам а иӏыгъыу щыта ӏэмэпсымэ хьэрыпыбзэкӏэ микърагь абы зэреджэр, микърагь, нывэ дадзу ядзыра. Иджысту журтхэм Дауд алейхьиссэлам и цӏэр зрихьэу ауэдэ гуэрхэр яӏэщ. Мис а аджэмыкӏэ ягъауэ яутӏыпщ жыхуаӏэхэм Дауд алейхьиссэлам и цӏэр зрихьэу ауэдэ яӏэщ. Нтӏэ, журтхэм абыкӏэ зрагъэщӏагъуэ, атӏэ Дауд езыхэм ейуэ ябж абыхэм. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ Дауд ахэракъым зейр, атӏэ хэт зейр? Абы ар зи фӏэщ хъууэ ипэжыпӏэкӏэ абы пщӏэ хуэзыщӏхьэра ар зейр? Ар хэт жыпӏэу щытмэ, муслъымэнхьэра? Дауд алейхьиссэлам журтхэм нобэ ящӏыр илъэгъуатэмэ, а и ӏэмэпсымэ мывэдзымкӏэ япэ дыдэ хэтыт зэуэнутэр? Езыхьэрат нэлатри зрихынур икӏи къызыхэуэжынур икӏи. Дауд алейхьэссэлам а и зэфӏэкӏыр къызэригъэсэбэпыр хъеркӏэт, фӏыкӏэт. Цӏыхум зыгуэр щыхузэфӏэкӏым и дей а зэфӏэкӏ бгъэдэлъыр хузэфӏокӏ жыпӏэ къудейкӏэ зыри къикӏым, бгъэдэлъ жыпӏэкӏэ зыри къикӏым, фӏыкӏи ӏейкӏи. Атӏэ зыгуэр къыщикӏыр сыт, дапщэщ? А бгъэдэлъыр къызэригъэсэбэпрэ, фӏыкӏэ къигъэсэбэпрэ, хьэмэрэ ӏейкӏэ къигъэсэбэпрэ? Схузэфӏокӏ жиӏэу зыкъыфӏэщӏыжауэ цӏыхухэм епэгэкӏыу дэт, хьэмэрэ цӏыхухэм сэбэп яхуэхъуну хэт? И щхьэ ӏуэху фӏэкӏа нэгъуэщӏ къыфӏэмыӏуэхуу щыт, хьэмэрэ сэ сиӏэщи, сэ къызитащи, нэгъуэщӏхэми естын жиӏэу ауэдэу щыт. Мис ара зэлъытэжар цӏыхум хузэфӏэкӏыр. Нобэ дэ дызэплъыжу щытмэ, дэ лъэпкъыр зыкъэтщтэжрэ дызэплъыжу щытмэ, адыгэм зиӏэу зыхузэфӏэкӏыу, мылъку теухуауи, къулыкъу теухуауи, нэгъуэщӏ теухуауи куэд диӏэ дэ. Ауэ диӏэ куэдым дапщэ яхэтыр? Сэ модэ лъэпкъым сыкъыхэкӏаси, сэ модэ къуажэм сыкъыдэкӏаси, си сэбэп езгъэкӏынщ, жиӏэу куэд яхэт? Яхэттым, ауэдэ гукъэкӏ зиӏэ мащӏэ, уеблэмэ сызэрыадыгэр къамыщӏарэт, абыкӏэ абыкӏэ сыкъызэрикӏар зыми имыщӏарэт, жаӏэу зи унэцӏэхэр зыхъуэж. Нэгъуэщӏ зыгуэру зыкъэзыгъэлъагъуэ щыӏэщ. Мис ар насыпыншагъэ дыдэӏэ езым теухуауэ япэ дыдэ. Дауд алейхьэссэлам дэ къыдогъэзэжри, абы и зэфӏэкӏыр хьэкъым, фӏым, хъерым къыхуигъэсэбэпу щыта, адэкӏэ а гъущӏым къыхищӏыкӏыу щытахэм ящыщ зы Зауэ къэхъуу щытмэ, зыӏуалъхьэу цӏыхум зэрызрахъумэжын, мис а лӏо абы зэреджэр афэ джанэ. Дауд алейхьэссэлам и пэкӏэ къагъэсэбэпу щытар жаӏэ, гъущӏ джафэм къыхэщӏыкӏауэ къэнжалым хуэдэу, ауэ сытми икӏи зыгуэр зыӏуалъхьэурат. Ауэ Дауд нэгъуэщӏ ар зэрищӏар. Дауд и сытыт ищӏтэр? Афэ джанэ дауд зэрыщытыр? А? Сыткӏэ зэрыс жыпӏа? Нэрынурэ зэрыс. Нтӏэ, хьэлъкъ хьэлъкъыурэ зэрысщ а джанэр. Абы икӏи нэхъ сэбэп мэхъу ар модрейм нэхъ икӏи нэхъ зехьэгъуафӏэуи щытщ. Мис абы япэ дыдэ къыщежьар Дауд алейхьэссэлам и деж жаӏэ. Адэкӏэ езыр къадыуэ щыта цӏыхухэм я ӏуэхур зэхигъэкӏыу. Лей зезыхьэм лей зэрыримыгъэхьу, пэжкӏэ, захуагъэкӏэ зэхигъэкӏыу. Мис ари сэбэпынагъэ. Мис апхуэдэу сыт и лъэныкъуэкӏи цӏыху ирикъуауэ щыта, Алыхь Тэхьэлам зэрыбгъэдэти, цӏыхум зэрахэти. Мыкӏэ зэфӏэкӏышхуэ зэриӏар пащтыхьуи щыта езыр. Алыхь Тэхьэлам ауэдэ къыхуигъэфэща цӏыхушхуэ къедаӏуэу, цӏыхушхуэм къахъумэу, ӏуэхушхуэхэр зэфӏагъэкӏыфу. Икӏи мис апхуэдэу а пащтыхьыгъэ илъэс плӏыщӏкӏэ бгъэдэлъри, абы тету, абы ар иӏэу дунейм ехыжа. Иннэху аууаб, жи Алыхь Тэхьэлам куэдрэ и ӏуэхур бгъэдилъхьэжу, зэгупсысыжу, Я Алыхь, къысхуэгъэгъу, Я Алыхь, зэрыщытам хуэдэу схуэмыщӏамэ, къысхуэгъэгъу, Я Алыхь, зыгуэр къытщыгъупщамэ, нэгъэсыпауэ зэрыпхуэфащэм хуэдэу тхуэмыщӏамэ, къытхуэгъэгъу, жиӏэу сыт щыгъуи ар и бзэгум телъу щыта Дауд алейхьиссэлам. Мис абы къыхэкӏкӏэ Аууабкӏэ йоджэ. Зэбур къыхуехари ауэдэу зэхэлъу щыта. Зэбурым-тӏэ унафэ зыгуэр илъу щыткъым абы. Хьэрэм, хьэлэл теухуауэ зыри иткъым, атӏэ тэсбихь, зикр, истигъфар ауэдэ защӏэу зэхэлъура Зэбур тхылъыр. Иджы Мис а истигъфар щищӏкӏэ, зикр щищӏкӏэ, тэсбихь щищӏкӏэ, ауэдизкӏэ и макъыр дахэти, и макъым зыӏэпишэхьэти, къуршхэм, бгыхэм, бгыхэр къыпэджэжт. Бгыхэр къыпэджэжу, абыхэми тэсбихь, зикр къыдащӏу, мис ауэдэт абы и мызакъуэу къуалэбзури къызэхуэст. Бзур-тӏэ цӏыхум щыщту, щышынэу ауэдэу зэрыщытыр, ара? Ауэ мыбдежым дей Нэгъуэщӏт, мыбдежым дей езыхэм фӏэфӏу къызэхуэсхьэти, къедаӏуэт, абы зэрыжиӏэм хуэдэу жаӏэт. Езыр къапщтэу щытмэ, мы дунейм сыт тету щытмикӏи, тэсбихь ещӏ, жерикӏэ къыхощ Къурӏэным. Ара? Псоми тэсбихь ящӏа? Псори зыгуэркӏэ Алыхьым йодаӏуэ, псоми езым я бзэкӏэ зикр ящӏ. Уаин мин шейин илла юсэббиху бихьэмдихи уэлакин ла тэфкъэхунэ тэсбихьэхум. Сыт иӏысми тэсбихь ящӏ, ауэ абыхэм я тэсбихьыр фэ къывгурыӏуэкъым, жеӏэ. Ауэ мыбдеж нэхъ гъэщӏэгъуэну сыт хэлъыр? А тэсбихь зэращӏыр къагурыӏуэу езы Дауд алейхьиссэлам, къыдащӏу, къыпэджэжу зэрыщытар мыбдежым дей хьэлэмэту ӏуэхум хэлъыр. Тэсбихь псалъэм сыт къикӏыр? Тӏэкӏу абдей дыкъызэтеувыӏэнщи. А? Сэббэхьэ юсэббихьу субхьаналлах жиӏащ, жиӏэм сыт къикӏыр? А? Аллахь Тэхьэлэ хэгъэлъэпӏыкӏын, хэӏэтыкӏын, хуэмыфащэхэм хэӏэтыкӏын, жиӏэурэ. Субхьаналлах жиӏэн жиӏэурэ. Къинэмыщӏауи, зикр къудей цӏыхум дауэдуи зикр имыщӏами, Алхьэмдулиллах жиӏами, Аллаху акбар жиӏами, Ла илахьа иллаллах жиӏами, абыи тэсбихькӏэ йоджэ. Уеблэмэ езы нэмэз дыдэмикӏи тэсбихькӏэ йоджэ. Тэсбихь нэмэз жаӏэу зэхэфха нафилэ нэмэзхэм, псапэ нэмэзхэм псомикӏи тэсбихь нэмэзкӏэ йоджэ, ауэди щыӏэ. Уэдэ хьэдис зэхэфха? Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэикӏи духьа зэманым тэсбихь ищӏакъым жиӏэу. Сыт абы къикӏыр? Духьа зэманыр дапщэщ? Дыгъэм зыкъыщиӏэтам и дей. Духьа нэмэзым и уахътым и дей. Мис ар зэи ищӏакъым, жери къыхощ. Хэт ар зи псалъэр? Аишэ, радиаллаху анхьам и псалъэу мис апхуэдэу къыхощ. Ауэ нэхъыбэм ар къыдащтакъым абы. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым, щэхьабэхэм и дей къыщыщӏэдзауэ, Пегъымбар алейхи сэлату уэсселам тэсбихь, мис а тэсбихь духьар, духьа нэмэзыр ищӏу щыта, икӏи цӏыхухэри къыхуриджащ ар икӏи ара нэхъ зытетыр. Ауэ Аишэ ар илъэгъуа, гу лъита, ауэ мыбдей лъабжьэ къэщтэныр зылъэгъуара, зэхэзыхара. Сытми мыбдежым дей а тэсбихь псалъэр къыхощ. Уэшэдэдна мулкэху, и мылъкур, мылъкум къикӏым дежым и зэфӏэкӏыра, тепщэгъуэ иӏэра, пащтыхьыгъуэ бгъэдэлъара, мис ар быдэ хуэтщӏащ, быдэ хуэтщӏа. Дапхуэдэу быдэ зэрыхуищӏар? Цӏыхум и пащтыхьыгъуэр, и тетыгъуэр щыбыдэм и дей езым и лъабжьэм щӏэтхэр зыкъаӏэту традзыну, зыщратрахуну, ауэдэ ягу къэкӏыну. Ауэдэ дыдэуи и бийхэр къытекӏуэну, ауэдэ зэфӏэкӏ абыхэм къабгъэдилъхьэну, жаӏэ. Аращи, къыбгъэдэтхэри къыбгъэдэмытхэри зыгуэркӏэ зэран къыхуэхъун хуэдэу, мис ауэдэу щыттэкъым. Ауэдизкӏэ быдэу щытт абы и тепщэгъуэри, пащтыхьыгъуэри. Мис ар Алыхьым кърита, зэрыжытӏауэ, илъэс плӏыщӏкӏэ пащтыхьу щыта. Мыбдежым дей тэфсир щӏэныгъэлӏ гуэрым иужькӏэ илъэс блыщӏ ирикъуауэ дунейм ехыжащ. Дауэ феплърэ абы? Фыарэзы абыкӏэ? Илъэс блыщӏщ жи. Ар дэнэ къыздрихар? Ар къыздрихар мис а журт чристэнхэм я тхылъхэм хъыбар къыщыкӏуахэм еплъыжурэ, мис а илъэс плӏыщӏкӏэ пащтыхьу щыта, илъэс а илъэс плӏыщӏкӏэ пащтыхьу щыта, блыщӏу дунейм ехыжащ жиӏэр, псори къыхихри ежьэжа. Къыхэпх хъунури къыхэпх мыхъунур икӏи. Дэ а исраилият жыхужаӏэм дауэдэу дызэрыхущытыр? ӏыхьищ идощӏыкӏ дэ а зы ӏыхьэ а хъыбар къэкӏуахэм иӏэ къыжыфӏэ. Къурӏэнымрэ суннэ езым къыщыкӏуа тэмэмщ, пэжщ ар жерикӏи. Аращи, абы абы и ӏуэху гурыӏуэгъуэ, ар зы. Етӏуанэм. Ауэ зэ абы унэмыс. Етӏуанэ Къурӏэнымрэ суннэмрэ пэжкъым ар, пцӏыщ ар жиӏэу къэкӏуа зыгуэр. Ещанэр сыт? Зыри къэкӏуакъым, Къурӏэнми суннэми зыри жаӏа. Мис а ещанэм теухуауэ икӏи пэжщ, икӏи пцӏыщ жытӏэ. Жытӏэ, атӏэ къэпӏуэтэж хъуну, утепсэлъыхь хъуну. Ауэ пэжи пцӏыи жыпӏэ хъуну, абы щытмэ, пэж жыпӏэу щытмэ, пцӏыуэ къыщӏэкӏынкӏэ хъуну, пцӏыщ жыпӏэмэ, пэжу къыщӏэкӏынкӏэ хъуну. Аращи, укъызэтеувыӏэнра, уи бзэм ухуитыжынра захуагъэр. Мис мыбдежым де а илъэс плӏыщӏкӏэ пащтыхьу щыта жыхуиӏэм теухуауэ дэ дыдей зыри къыщыкӏуакъым. Аращи, зыри щытакъым, къыдоӏуэтэжри абдей къыщыдогъанэ. Ауэ дунейм щехыжым и ныбжьыр здынэсам, гъащӏэ къигъэщӏам теухуауэ диӏэ дэ зыгуэр. Аращи, мыр къэтщтэнкӏэ ӏэмал диӏэ. Сыт диӏэр? Хэт ищӏэжрэ? Къыджеӏэж зэу. А? Япэ дыдэ Аллаху Тэхьэлам цӏыху къыщигъэщӏам, цӏыхум я Адэм алейхьиссэлам къыщигъэщӏам, абы и щӏыбым псэхэри къыхигъэкӏыжащ, жиӏэ. Абдежым дей цӏыху къытехъукӏыжыну ар илъагъуу зыгуэру и нэгум къыщӏигъэува Аллаху Тэхьэлам ар зэрыхъуа щӏыкӏэр Алыхьра зыщӏэр. Абдежым дей яхэплъэри, Нурыр къыщхьэщихыу дахэӏейуэ зы яхэту гу лъита Адэм алейхьиссэлам. Арати, щӏэупщӏа, Я си Тхьэ, мыр хэт? Мыуэду къыхэлыдыкӏыр мыбы щыжиӏэм, мыр уэ уи бынхэм къахэкӏыну Дауд, Дауд бегъымбарыращ, жиӏащ. Аллахь Тэхьэлам-тӏэ Адэм алейхьиссэлам илъэс мин гъащӏэ къритауэ щыта. Арати, Я Аллахь, сэ си гъащӏэм щыщу Илъэс дапщэ ирита? А? Илъэс плӏыщӏ. Ара? А? Илъэс плӏыщӏ къет. Сысейм хэхи ет, жери жиӏа. Жери къыхуищӏа. Иужькӏэ Адэм алейхьиссэлам илъэс щибгъурэ хыщӏрэ къигъэщӏауэ мэлэӏичыр къыщыкӏуэм, псэхэхыр къыщыкӏуэм, Укъыщӏэкӏуар сыт? Сэ иджыри илъэс плӏыщӏ къысхуэнащ, жиӏащ. Сыт щхьа мыуэду ептатэӏэ щыжиӏэм, естатэкъым, жиӏа хуэдэ щыӏа. Ти щыгъупщэжат Адэм алейхьиссэлам, мис ауэдэу щыгъупщэжу цӏыхухэри хъуащ. Ар я хьэл, хьэл яхуэхъуащ. Ауэ илъэс минри къригъэщӏащ. Аращи, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а Дауд алейхьиссэлам дапщэ къигъэщӏауэ щытын хуей? Илъэсищэ къигъэщӏауэ щытын хуей, илъэсищэ къигъэщӏауэ щытын хуейщи, ара, ар дэ лъабжьэ диӏэщи, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къыщыкӏуам тетщӏыхьынкӏэ ӏэмал иӏэ. Нэса ди зэманыр дызыхуейр нэдмыгъэсурэ. Ауэ Тхьэм жиӏэмэ къыкӏэлъыкӏуэ зэхуэсым нэдгъэсыжын Дауд алейхьиссэлам и хъыбарым. Ауэ фэр икӏи феплъыж абы псом хуэмыдэу а хъыбар гуэр къокӏуэ абдежым дей цӏыхуитӏ. Цӏыхуитӏ жиӏэм, атӏэ зэдауэ тӏу къакӏуэри къагъэщтауэ щыта Дауд алейхьиссэлам нэмэз здищӏым. Зэдауэ жерикӏи. Мис абы феплъыж. Абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏа гуэри къафщи, дэ жытӏэмрэ фэ жыфӏэмрэ деплъын нэхъ текӏуэр. Ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ.